Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Аивгъуыдта та иу къуыри, ӕмӕ та ӕрӕввахс налӕвӕрд баулӕфӕм иу мӕйы рӕстӕг дӕр. Тынг ӕхсызгон нын у, немӕ кӕй улӕфут, уый. Абоны фӕсивӕд нӕ рӕсугъд ӕмӕ хъомысджын сомбоны минӕвӕрттӕ. Фидӕны нӕ бӕстӕйы цард ӕгасӕй дӕр уыдзӕн сӕ къухы. Цы хъуыдытӕ, цы фӕндиӕгтӕ ис фӕсивӕды минӕвӕрттӕм ныридӕгӕн? Цы хъуамӕ саразой, цӕмӕй нӕ Ирыстон уа амондджын ӕмӕ размӕцыд? Ӕппӕт уыдӕттыл адзурдзыстӕм фӕстӕдӕр, ныр та бакӕсӕм рубрикӕ «Музеймӕ». Ашы тӕрхӕгыл бахонӕм Аланты заумӕттӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Аланты ном фыццаг хатт айхъуысти фыццӕгӕм ӕнусы нӕ эрӕйыл. Фӕлӕ историктӕ иуыл хуыздӕр дугтӕй сӕ иу Аланты историйы нымайынц ӕвдӕм-ӕстӕм ӕнустӕ нӕ эрӕйы. Ирон ашы тӕрхӕгыл мах хонӕм алыхуызон фӕлындыдтӕ, алыхуызон фӕрдгуытӕ. Уыдысты куыд сылгоймагы, афтӕ нӕлгоймагы дарӕсы дӕр. Ссардтой сӕ Едысы хъӕуы Сарсиаты ингӕнты. Зындгонд у ахӕм ӕмбисонд, куыд Сарсиаты диссӕгтӕ. Уыцы ӕмбисонд рацыдис уырдыгӕй ӕмӕ алантӕ ахӕм ӕрмдӕсны, диссаджы ӕрмдӕснытӕ уыдысты, ӕмӕ-иу сӕ къухӕй рацыдис алыхуызон рӕсугъд фӕлындыдтӕ, дзаумӕттӕ. Ӕмӕ-иу сӕ адӕймаг куы федта, уӕд адӕймаг-иу дисы бафтыдтой ӕмӕ ӕмбисонд Сарсиаты диссӕгтӕ рацыдис ӕвӕрдыгӕй, ома тынг рагон ӕмбисонд у. Ацы дзаумӕттӕ ссардта зындгонд археолог, историк, профессор Жадтиаты Руслан. Фӕлӕ мӕ хин лӕмбынӕгӕй дӕр фӕнды ӕрзуры мӕнӕ ацы сӕры гӕхцы тыххӕй. Зӕгъӕм, алантӕм уыдис ахӕм фӕтк, ӕмӕ сывӕллон куы райгуырди, ноггуырд сывӕллонӕн-иу сармӕй сарӕзтой бӕттӕн ӕмӕ йын-иу йӕ сӕры гӕхц бабастой. Ома уый нысан кодта, цӕмӕй сӕры гӕхцы стджытӕ фӕйнӕрдӕм ма рӕзой, фӕлӕ уӕлӕмӕ ома цъупп формӕ дӕттой сӕрӕн. Ӕмӕ ис ахӕм верси дӕр, ӕмӕ сӕры гӕхц бахстой ӕфсӕддонтӕн, алайнаг ӕфсӕддонтӕн, цӕмӕй уый тыххӕй ма висок уырыссагау кӕй хонӕм иронау та хуыйны къӕмисӕны, ис ахӕм лӕвӕрттӕ, кӕцытӕ дзуапп дӕттынц уагахастӕн. Ӕмӕ-иу зӕгъӕм, алантӕ ӕфсӕддон балцы куы цыдысты, уӕд-иу уыцы нывӕрдтӕ адреналины ӕппӕрсты руаджы скуыстой. Ома уагахастӕн иу дзуапп дӕттой ӕмӕ уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм верси дӕр рӕгъмӕ рахастой ӕмӕ уый тынг ӕндӕвта сӕ уагахастыл. Фӕстӕдӕр ашы фӕнд байдыдтой грекъӕгтӕ дӕр аразын, уыдон дӕр-иу сӕ ноггуырд сывӕллӕттӕн, лӕппутӕн байдыдтой афтӕ аразын. Налӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Стыр цымыдисимӕ нӕ телекӕсджытӕ фӕкӕсынц Хозиты Зӕлинӕйы амындтытӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй бирӕтӕ райсынц фыссӕн ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй, куыд дзуры, афтӕ йемӕ фысгӕ дӕр акӕной, кӕрдӕджыты пайдайы миниуджытӕ ӕмӕ сӕ стӕй фидӕны пайда кӕной. Мӕ та мын ногӕй тынг ӕхсызгон у, кӕй та фембӕлдыстӕм иумӕ хӕуи. Абон мӕнӕ азурджыстӕм, алчидӕр ӕй зоны, алкӕмӕн дӕр зындгонд у хуымӕллӕг. Хуымӕллӕг махмӕ афтӕ кӕсы, ӕрмӕстдӕр дзы пайда кӕнӕм, бӕгӕныджы саразӕм. Ӕрмӕст бӕгӕны аразынӕн нӕй, фӕлӕ йӕм тынг бирӕ хъӕзныгдзинӕдтӕ ис хуымӕллӕгмӕ. Афтӕ тынг хъӕзныг у хуымӕллӕг, мӕ махмӕ мӕн афтӕ зайы хъӕддаг хуызы. Фӕлӕ ӕндӕр бӕстӕты йӕ бон нӕ сӕуы, цӕмӕй ӕрзайа. Ме усы бӕстӕты адӕм та ӕлхӕнгӕ фӕкӕнын байдауынц, цӕмӕй дзы медицинӕйы спайда кӕной. Хуымӕллӕг цы дидингуытӕй ӕрзайын байдауы, махӕй куыд зонӕм, мӕ кӕсӕт ӕртонын байдауӕм. Хӕудон мах ахӕм рӕстӕджы ком ӕртонӕм, цӕмӕй мадӕр цъӕх уой, мадӕр сбур уой. Мӕнӕ куы ахизын байдауынц сӕ цъӕхӕй сӕ урсмӕ. Мӕнӕ йӕм кӕсӕм, асы хуымӕллӕгы дидингуытӕ фӕурс сты уже. Уӕд нӕ бон у ме ртонӕм. Рывӕрӕм ӕй аууоны, хурмӕ йын нӕй гӕнӕн, цӕмӕй йӕ бахус кӕнӕм. Аууон йӕ рывӕрджыстӕм, бахус ӕй кодтам, ӕмӕ йӕ ныккӕнджыстӕм ахӕм мигӕнӕны, хъуымацӕй бахуыйджыстӕм гыццыл хызынгонд. Ме уый мидӕг ныккӕнджыстӕм, уый тыххӕй ме амынджыгӕр кӕнӕм Елены кӕсыран дӕр вӕрд куы Комӕ нӕмӕнгӕй усы ран проветривать кӕна, дымгӕйы нуазӕмӕй ма сывзӕра, кӕннод йӕ хуыз ма фӕива. Иуӕй-иу хатт гӕнӕн ис ме дзӕбӕх куыннӕ бахус кӕнӕм, кӕннод ын йӕ дидингуытӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ куыннӕ равзарӕм, уӕд чи иуӕй-иу дидингуыты астӕу вӕййын байдауы лыстӕг зынгатӕ дӕр. Мӕ кӕсы зынгатӕ уым йӕ мидӕг куы баззайой, уӕд ӕй фесафын байдауынц. Йӕ хуыз дӕр фӕивын, бигӕ дӕр бакӕны, схуылыз вӕййын байдаумӕ, фесӕфын байдауынц хуымӕллӕгы дидингуытӕ. Хуымӕллӕгы дидингуытӕ тынг стыр пайда хӕссынц адӕймагы уӕнгтӕн. Тынг дзы пайда кӕнынц уӕртӕ заграницаты цыдӕриддӕр бӕстӕтӕ исы, уыдон. Мӕ дзы сӕмӕнты пайда кӕнынц. Фыццагдӕр дзы тынг пайда кӕнынц, куы вӕййы байдауы пиелонефриттӕ, циститтӕ. Уыдон та сты мисынзӕгӕн ис низтӕ, мисынзӕгы мидӕггаг къултӕ фӕсырх вӕййынц, фӕвоспалённый вӕййын байдауынц. Мӕ адӕймаг тагъд-тагъд цӕуын байдауы йӕ доны хуыппӕй. Кӕннод тагъд-тагъд цӕуы, мӕ йын вӕййын байдауы рыстытӕ. Кӕннод уыргтӕ дзӕбӕх нӕ кусынц. Уыргты низтӕ дӕр алыгъуызӕттӕ сты. Фылдӕр дзы пайда кӕнынц ӕхсӕны мидӕггаг оболочка арӕх фӕвоспалённый вӕййын байдауы. Мӕ дзы гӕнӕн ис уа гастриттӕ дӕр, фӕзына дзы язватӕ дӕр. Мӕ уыдонӕн дӕр у тынг ӕххуысмӕ тынг пайда. Уый тыххӕй дзы ӕддагон бӕстӕтӕ тынг бирӕ хостӕ аразынц. Мӕ тынг бирӕ хосты составты сӕуын байдауынц. Хуымӕллӕгы дидинӕгы мидӕг цыдӕриддӕр микроэлементтӕ исы уыдонӕй. Ноджы ма дзы пайда кӕнынц адӕймаг йӕ фесафын байдауы йӕ фынӕй, фехӕлын байдауы сӕмӕдӕр гӕсгӕты адӕймаг сраздражительный вӕййын байдауы. Бирӕ хатт адӕймаг нисӕуыл дӕр маст фӕкӕны, нисӕуыл дӕр мӕсты свӕййы, афтӕмӕй йӕ хаты сто йе уӕнгтӕ, йӕ магъз йӕ хибар не сты, сӕуыл дӕр беспокойный у. Тӕккӕ уыцы рӕстӕджы гӕнӕн ис мӕ сисӕм мах иу дидинӕг кӕнут дыууӕ дидинӕг, ӕркӕнӕм ыл фысгӕ дон, бауагътам ӕй, снаст аивад ӕй кодтам, мӕ йӕ баназӕм. Уый кӕдфӕнды дӕр. Фӕлӕ куы зонӕм мӕ махӕн нӕ нервная системӕ егъдауыл нӕ уы, уӕд та алы фынӕй размӕ дӕр мах сараздзыстӕм ахӕм ахӕм настой, куыд чай нуазӕм, афтӕ. Сарызта йӕ, фысгӕ доны ркодтай, мӕ йӕ банызтам. Ӕрмӕст сӕмӕ коммӕ кӕсӕм. Махӕй тынг дзӕбӕх зонӕм, маст у. Мӕнӕ алчидӕр кӕйас маст уромы, хӕйас ыл ӕй коммӕ ныууазӕм. Кӕд иу гыццыл мастдӕр нӕ бон уромын нӕу, уӕд ыл сӕкӕр дӕр ӕркӕндзыстӕм, фадджындӕр ӕй кӕндзыстӕм. Фӕлӕ нын йӕхи вкусыл куы баззайа ӕмӕ нын йӕхи доныл куы уайа, уӕд нын тынг дзӕбӕх у. Нӕ организмӕн уый тыххӕй ма ӕхсӕны дӕр цыдӕриддӕр бактериатӕ исы, уыдоны куынӕг кӕны. Мӕ ног сӕ сӕрибар сауы уже йӕхи низтӕй. Цы низтӕ гӕнӕн ис мӕ фӕзыной ӕхсӕны мидӕг. Уырдыгӕй ахызтис ӕхсӕнӕй мӕ сабы дарддӕр тъӕнгтыл. Мӕнӕн тъӕнгты дӕр ис бирӕ низтӕ. Аскъаридатӕ нын вӕййын байдауы сдӕр ахӕмтӕ. Мӕ уыдоны дӕр куынӕг кӕны. Гельминттӕ, уыдон цалдӕрхуызон сты. Мӕ уыдоны дӕр куынӕг кӕны. Уый тыххӕй хуыздӕр у, куы йӕ нозӕм ӕнӕ сӕкӕрӕй. Нӕ сӕкӕрӕй йӕ куы нозӕм, уӕд та нын ноджыдӕр дзӕбӕх уый тыххӕй у мӕнӕн нӕ организмы цыдӕриддӕр органтӕ исы, уыдонӕн сӕ куыст фӕфылдӕр кӕны, фӕуӕнгрогдӕр сӕ кӕнын байдауы. Мӕнӕн алкӕцы орган дӕр йӕ бынаты йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын райдауы, цы у уымӕй ноджы хуыздӕр. Ӕрмӕст дзы нӕ хъӕуы бирӕ нуазын, уый алыхатт дӕр хъуамӕ зонӕм, что йӕ противопоказание у хӕуи. Ноджы йӕ противопоказаниетӕ сты гыццыл сывӕллӕттӕн дӕр, нӕй гӕнӕн ма сын дзы бадарӕм 12 азы онг. Бирӕ фӕжурын байдау, мӕнӕн дам хуымӕллӕгӕй базис, мӕ раст кӕны, ис хуымӕллӕгӕй базтӕ, саразын байдан сӕ сӕрты бынты сӕ бакӕнынц, мӕ ӕхсӕвы фынӕй кӕнӕм дзӕбӕх. Ӕрмӕст алы хатт дӕр ӕхсӕвы сыбаз нӕ сӕры бын фӕуайы. Уый хъуамӕ сисӕм ме райсом сывӕрӕм уӕлдӕфмӕ, цӕмӕй дзы воздух акъора. Хуымӕллӕг йӕхӕдӕг айсын байдауы, йӕхимӕ ӕвсын истӕмӕ йӕхӕдӕг сумӕл вӕййын байдауы. Ме алы хатт дӕр хъӕуы сур кӕнын. Ныртӕккӕ алчидӕр зонгӕ у ковидимӕ. Кӕсы ковид адӕмӕн кӕнын байдауы бессонницайы онг. Адӕм куы базонынц уыимӕ тесттӕ куы сыздават кӕнынц ӕмӕ ковид сын куы зӕгъынц, уӕд уже снервни вӕййынц, сӕ давление ахизын байдауынц, тынг сӕхимӕ ныхъхъусын байдауынц, мӕ бирӕтӕ депрессияты дӕр асӕвын байдауынц. Мӕ ӕппындӕр тӕрсын нӕ хъӕуы. Просто хъӕуы адӕймаг йӕхимӕ хъуамӕ уа зондджын ахаст. Мӕ адӕймаг йӕ организммӕ хъуамӕ хъуса се нзурӕ хӕуи, мӕ шы домы, уый та йын мах хъуамӕ дӕттӕм. Уый тыххӕй тӕрсгӕ мачи кӕнӕд. Алчидӕр ныртӕккӕ хуымӕллӕг афон дӕр у. Ӕртонӕт алчидӕр хуымӕллӕг, саразут джы иуылдӕр базтӕ, сӕвӕрут сӕ уӕ сӕрты бынты мӕ тынг дзӕбӕх уыдзыстут, нозгӕ дӕр джы кӕнут. Уый ӕппындӕр зиан нӕ хӕссы нисӕмӕн. Ну, бирӕ количествойы куӕд, бирӕ количествойы дон дӕр ӕвзӕр у. Фӕлӕ хъуамӕ соблюдат кӕнӕм сӕ дозатӕ алы хатт дӕр. Уый ӕдде ма адӕм тынг арӕх у ахӕм низ экзема. Мӕ экземайӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Саразӕм джы крепкий отвар, ныккӕнӕм ӕй ваннайы доны мидӕг, мӕ усы доны мидӕг нӕ бон у мӕджы 15-20 минут ахуыссӕм. Ӕрмӕст уал уый размӕ цалынмӕ усы доны ваннан аразӕм, уӕдмӕ нӕхи тынг дзӕбӕх комӕ ныннайӕм хозяйственный сапонӕй. Уый фӕстӕ усы ваннайы ныххиздзыстӕм. Мӕн ашы ковиды рӕстӕджы дӕр мӕ нӕй дӕр адӕймагыл азтӕ куыд сӕмбӕлдӕнч. Азтӕй дӕр нӕу ис ноджы ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ сӕрыхъуынтӕ тынг кӕлынц. Ашы ковиды рӕстӕджы та бынтон стӕнӕг сты сӕ сӕрыхъуынтӕ, ӕгъзӕлдысты сын. Мӕ тынг дзӕбӕх уыдзӕни цасы хуымӕллӕгӕй куы саразӕм отвортӕ. Мӕ алы изӕр дӕр кӕннод дӕ сӕр салхатты хсысы, ныхс дӕ сӕр. Ме уый фӕстӕ ус отварӕй кӕннод сполоскат кӕн, кӕннод чын ныттыс бӕмбӕгмӕджы дӕ хъуынты къорентӕ сахур, уый дӕр та сыгъдӕг сӕрӕй. Сӕр раздӕр ком ӕрсӕуӕхсад. Йӕ къорентӕ йын же питание сараздзыстӕм сӕрӕн, бауагътам ӕй афтӕ, 15 минут ссӕдз ӕрдӕг сахат уа, тынг дзӕбӕх у, мӕ та уый фӕстӕ дӕ сӕр сполоскат кӕн. Афтӕ дӕр ӕй можно ныууазынгӕнӕн, кӕд адӕймаг куыстмӕ нӕ сӕу кӕнуд, ӕддӕмӕ никӕдӕм хизы, уый тыххӕй улӕфтбонтӕ аразын тынг дзӕбӕх у. Кӕннод ӕй зонӕм, цъус адджынгонд у хуымӕллӕг, мӕ хъуынтӕ нын дӕ зын кӕнын байдал. Ноджы ма рӕсугъдӕн дӕр тынг пайда у. Нӕ бон у хуымӕллӕгмӕ календула йы дон иумӕ саразӕм. Кипяток сыл ӕркӕнӕм, уӕд сӕ фысгӕ нӕ кӕнӕм уже. Просто сыл кипяток ӕркодтам. Мӕ усы кипятокӕй ис мӕ гӕнӕн мӕджы дӕсӕском байсӕрдай. Кӕд алы хатт фӕзивӕг кӕнӕм, уый аразынмӕ кӕнод алы хатт нӕ къухы нӕ уайы, уӕд та ахӕм дон сараздзыстӕм календуламӕ ашы хуымӕллӕгӕй. Мӕнӕ мыстӕй холодильниктӕ махмӕ ис ахӕм контейнертӕ, кӕсыты мидӕг зыхъхъытӕ-зыхъхъытӕ и. Хӕудоны мидӕг жыр кӕнӕм мӕ сӕ ныссӕлын кӕнӕм. Саразӕм джыллёттӕ. Мӕ уыдон нын уыдысты вӕрд холодильникы, морозильникы. Мӕнӕ шалхатты фӕндайы уӕлхаттыджы кӕмдӕриддӕр нын нӕ цӕсгомыл проблемӕтӕ исы. Уыдон жайсӕрдджыстӕм. Тынг дзӕбӕх у ноджы мӕнӕ арӕх цӕсгом куы фадын байдауы. Арӕх нӕлгоймӕгтӕ сӕхи куы фӕдасын байдауынц, уӕд уыдонӕн дӕр сраздражат кӕнын байдауынц сӕ волосянной мешочектӕ. Кӕннод та сын цыдӕр дасӕн дӕр нӕ фӕбӕззын байдауы, кӕннод сын переходный возрасттӕ вӕййын байдауы. Мӕ тынг дзӕбӕх у айдагъ хуымӕллӕгмӕ календулайӕ дын дон куы арызт, отвар. Бавӕрдтай йӕ холодильникы, шалхатты дӕхи ныддастай, кӕннод дӕхи дӕр ныхсадтай дӕ цӕсгом, уалхатты та дӕ цӕсгом сахур, цӕмӕй уыцы инфекция уыцы цӕсгомӕй ацӕуа. Афтӕ дзӕбӕх у хуымӕллӕг дӕр. Мӕ та нӕ уымӕй дӕр Хуыцау фӕхайджын кодта. Тынг бирӕ нӕм зайы, алкӕй фаг дӕр нӕ у, алчидӕр джыртонӕт, мӕ нӕ низӕй сӕрӕм. Мӕ та уын бузныг нӕ радон фембӕлдмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕлдӕр куыд банысан кодтам, афтӕмӕй нӕ амондджын сомбон уыдзӕн нӕ абоны фӕсивӕды къухы. Уыдон хъуамӕ басгуыхой сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн аккаг фырттӕй, аккаг чызджытӕй, цӕмӕй нӕ фыдӕлты фарн дарддӕр акӕной сӕрбӕрзондӕй, рӕсугъдӕй ӕмӕ сыгъдӕгӕй. Абон нӕм студимӕ фӕуазӕг нӕ фӕсивӕды минӕвӕрттӕй иу, радиоамонӕг, ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ диссаджы ӕмныхасгӕнӕг Лохты Дауыт. Ӕгас нӕм цу алы бон дӕр, Дауыт. Дӕ бон хорз. Дӕумӕ гӕсгӕ, цы хъуамӕ саразой абоны фӕсивӕд, цы хъуамӕ архайой, цӕмӕй сомбон аккаг фырттӕй ӕмӕ чызджытӕй басгуыхой нӕ Ирыстонӕн? Хъуамӕ шы цилтӕ ӕвӕрынц сӕхицӕн, шы хъуыдытӕ цӕм и, уыдонмӕ сӕуой. Чи ахуыр кӕны, чи кусгӕ кӕны, чи кӕдӕмдӕр ӕрцӕуы, уым сахуыр кӕны ӕмӕ фӕстӕмӕ йӕ бӕстӕмӕ ӕрцӕуы ӕмӕ йӕ бон чи у, уымӕй ныххуыс кӕны ӕмӕ Ирыстон размӕ кӕны уыдоны уыцы хъуыддӕгтӕй. Мӕ афтӕ куы кӕнӕм алчидӕр, мӕ куы кусӕм, куы архайӕм, мӕ размӕ нӕхи фыццагол нӕхи размӕ куы кӕнӕм, уӕд ӕнӕхъӕнӕй дӕр Ирыстон размӕ сӕвджинмӕ цыдӕр пайдаджы хӕсджыстӕм иуыл иумӕ Ирыстонӕн. Нырыккон рӕстӕгыл дзургӕйӕ Дауыт интернет-хызӕг пайда хӕссы ӕви зиан? Иу бон ӕнӕ интернетӕй, цымӕ ма не хсӕнад бафӕразиккой ӕнӕ уымӕй? Иу бон ма бафӕраздзыстӕм. Уымӕн тас ницы у, фӕлӕ пайда у ӕви зиан, уый дӕр куыд архайыс йемӕ. Ерын бирӕ вӕййы мӕ сӕгӕй дӕр интернетӕй нал хизы мӕ сӕмӕты кӕсынч, уый лӕг ницыуал зоны, фӕлӕ истыджы ахуырдзинад куы исай, кӕнӕ цыдӕр информаци исыс, куыстӕн дӕ цы хъӕуы, кӕнӕ ӕнӕз арӕх мӕ коллегатимӕ общаться кӕнын байдайын уӕрӕсейты мӕнӕ мӕ хъуыддаджы фӕдыл. Мӕ уӕд куынӕ у интернет абоны бон у информаци, любой информаци дӕр алырдыгӕй дӕр дӕ къухӕй. Мӕ куыстӕн дӕр ӕххуыс у, ахуырӕн дӕр ӕххуыс у, алцӕмӕн дӕр ӕххуыс, кӕд мӕ имӕ зоныс, куыд архайай. Куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕ ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг, мӕнӕ райдыдтай кусын нӕ радиойы дӕр, стӕй цымыдис кӕныс бирӕ хорз хъуыддӕгтӕм, ӕмӕ нын лӕмбынӕгдӕр куы зӕгъис, радиоамонӕг, цы дӕм дзы фӕкаст цымыдисон амалиуӕгады дӕ цыфӕнды саразын дарддӕр? Ну, радио нӕ бинонтӕн ӕввахс у. Мӕ фыд бирӕ аз фӕкуыста радиоимӕ, мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр ссыди, фӕлӕ, ну, афтӕ зӕгъон, мӕ ныфс нӕ хастон. Иу хатт мӕм фӕзырдтой интервью дам ратт, стӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕнӕ дам, ахъуыды кӕн, цыдӕр сын сӕ передачӕтӕн созвучивать кодтон, цыдӕр. Мӕ дам рас у. Давай фенӕм, куыд сыджы росӕвджини, мӕхи, мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг сыди мӕ. Мӕнӕ уже дыккаг къуыри кусӕм, райсомӕй 18-мӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвы. Де мкусджыты тыххӕй цы зӕгъдзынӕ? Ме мкусджытӕ тынг диссаджы адӕм сты. Мемӕ эфиры вӕййы Давид Чугуев. Дыууӕ Аннушкайы немӕ кусынц. Тынг приятный. Прямо ма айстой ма мӕнӕ шорчӕмбунты иумӕ схъомыл стӕм ӕмӕ кӕрӕдзи афтӕ дзӕбӕх зонӕм. Мӕ тынг ӕхсызгон мын ди, мӕ уый тыххӕй дӕр ӕнцон басыдтӕн уыцы куысты. Уымӕн мӕ афтӕ куыд ӕрайсой сыгъдӕгзӕрдӕ. Мӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам мӕ. Тынг приятный у кусын, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ мӕ Надеюсь, дарддӕр дӕр сӕвджин куыстмӕ. Исты ног, ног, ног передачӕтӕ ӕрымысдзыстӕм, ног цыдӕртӕ, хъуыдытӕ бирӕимӕ. Ӕмӕ амалиуӕгады та, чи зоны ма кӕйдӕр фӕнды цыдӕр самал кӕна, уымӕн ӕмӕ кӕмӕдӕр зын кӕсы, хъуыдытӕ сӕм вӕййы, фӕлӕ сын фӕзын вӕййы. Ӕмӕ уӕд ӕвзонг амалиуӕггӕнджытӕн дӕ цы фӕндид зӕгъын, бацамонын, чи зоны, дӕхи сӕрмагонд хъуыды? Ӕз нырма ахӕм бӕрзӕндтӕм не схызтӕн, цӕмӕй афтӕ стыр советтӕ лӕг дӕтто, фӕлӕ зӕгъджынӕн афтӕ, мӕхиуылӕй фӕхатыдтӕн уыцы ныхӕстӕ рӕзинад. Дӕ хъуыды исты исы? Журынч дын нӕ дын росӕвджин, журынч дын адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕсӕвджин, нӕй мӕхицӕн дӕр-иу дзырдтой, ой носӕвджин, ой чъребой нӕ бомборджысты, ой рост нӕ. Дунейы цыдӕртӕ сӕ тыххӕй лӕг просто сыхгӕдтой, я производство мӕ загътой, все, исол мӕ хъӕ. Фӕлӕ мӕхи уырныдта. Мӕхи зӕрдӕмӕ сыди, мӕхицӕнӕй цъусгай арызтон, мӕхи уырныдта уыцы хъуыддаг, мӕ йӕ арызтон. Мӕ уже цыдӕр гыццыл успехтӕ ис, уже цыдӕр ахӕм дӕхицӕн зӕгъыс, фӕстӕмӕ акӕсыс мӕ зӕгъыс, зӕгъӕл нӕ уыди. Давай дарддӕр осӕджа. Мӕ уымӕн зӕгъджан, кӕмӕндӕриддӕр ис хъуыды, чызг уа, лӕппу уа, взрослый адӕймаг, кӕстӕр, истын хъуыдыйы осуйӕ фӕстӕ. Уый дын фӕндаг цъусгай фенын кӕнджин. Мӕ соззындӕр у, уоз хуыздӕр у, уымӕн мӕ уӕд адджындӕр у усы уӕлахиздзинад. Зӕй афтӕ ӕмбарын мӕ ӕз ахӕм афтӕ зӕгъин, алкӕмӕн дӕр кӕй фӕнды цыдӕр саразын. Хъӕбатыр, хъайтар, сахъгуырд. Нӕ Ирыстон раджы дӕр ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр сӕрыстыр у йӕ хъӕбатыртӕй, йӕ хъайтартӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ, Давид, цы миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст хъӕбатыр, ирон хъӕбатыр? Абоны бонмӕ гӕсгӕ уыд Ирыстоны мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хъӕбатыр уый у, чи цыдӕр аразы йӕ бынаты мӕ йӕ куыст, йӕ хъуыддаг размӕ кӕны, фермер у, студент у, чифӕнды дӕр мӕ ирон Ирыстоны ном размӕ кӕны. Ирыстоны адӕмы сӕрд ӕнцондӕр мӕ хуыздӕр кӕны, уый у хъӕбатыр. Уый аразы Ирыстонӕн стыр хъуыддаг мӕ уымӕй мӕ бон у зӕгъын, что ос адӕймаг мӕнӕ сӕгӕйдӕр хъӕбатыр адӕймаг у. Мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуа ӕмӕ та нӕм бирӕ хӕстон хъӕбатыртӕ уа. Зӕххон куыстытӕ, ахуыры, спорты хуызӕу зӕгъӕт, фылдӕрӕй-фылдӕр шы кӕной. Дӕ хъуыды раст у, йӕ хъуыддагыл цӕстуарзонӕй ӕмӕ уӕхскуӕзӕй чи архайы, уый у хъӕбатыр ӕхсӕнадӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дауыт махӕн Къостайӕ баззад ахӕм хъуыды, лӕппуйӕ рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Лохты Дауыт сабидуджы Цы дӕ фӕндид, мӕнӕ ныртӕккӕ цы кары дӕ, уыцы карӕй куы акӕсыс дӕ сабибонтӕм, уӕд дӕхи цы хуызӕнӕй уыныс? Чи зоны, фӕсмон дӕр цалдӕр фӕкӕныс. Ӕмӕ дӕ цы фӕндид бацамонын мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, сабитӕн, сывӕллӕттӕн? Цы дӕ фӕндид зӕгъын, цӕмӕй цы? Цӕмӕй аргъ кӕной, мӕхицӕн дӕр ӕй загътаин, мӕ ерыны кӕстӕртӕн ӕй зӕгъын, мӕ зурджынӕн, цӕмӕй аргъ кӕной рӕстӕгӕн. Бирӕ гӕнӕнтӕ уыди сӕрды адӕймагӕн цыдӕр сахуыр кӕн, цыдӕр бавзар, цыдӕр фен. Дӕхи бафӕлвар. Уое. Фӕлӕ рӕстӕг ма уыджин, Хола кӕдӕм тохт кӕнын, се иннӕ хатт. Стӕй акӕсыс фӕстӕмӕ мӕ уже уже зын у дӕр, уже мӕ ӕуыл тынг фӕсмон кӕнын, бирӕ хъуыддӕгтыл фӕсмон кӕнын, именно рӕстӕг кӕй ауагътон ӕви тыххӕй. Мӕ кӕстӕрӕн дӕр афтӕ зӕгъын байдайын, ма кӕс рӕстӕгмӕ, ома мӕнӕ бирӕ афтӕ тагъдал изы. Мӕ абоны бон дӕр мӕ фыд дӕр мын ӕви журы. Тагъд кӕнӕм, архай. Або лӕг фынӕй дӕр уарзынмӕ, алы бонмӕ сест, бакус, сараз. Ӕви постоянно мӕ фыдӕй хъусын рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг. Тынг раст у, мӕ ӕз дӕр ӕй мӕхӕдӕг уже абоны бонӕй ӕмбарын. Саз бирӕ рӕстӕг ӕз фесӕфтон, кӕд мӕ мӕ бон уыди абоны бон Дауиты хуыздӕр саразын. Зӕнджындӕр, ӕнтыстджындӕр. Уый уынын, ну, ин ма уже лӕг сарази. Архайын абоны бонӕй, кӕд ма суспевал. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын бантысдзӕни райгуырӕн бӕстӕйы тыхтӕ ӕртывӕр кӕнынц, Давыд. Ноджыдӕр дын бантысӕд. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй тынг рӕсугъд кӕсыс ӕмдзӕвгӕтӕ. Уарзыс ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ чи у дӕ уарзондӕр поэт ӕмӕ дӕ хурзӕрдӕйыл куы вӕййыс, уӕд, уӕд та кӕцы ӕмдзӕвгӕ фӕфӕнды бакӕсын? Диссаг нӕуджын кӕй зӕгъдзынӕн Къоста у мӕ любимый поэт. Асадов дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Мӕ хозяйкаимӕ куы райдыдтам, афтӕ йӕ тӕккӕ началой куы уыдыстӕм, уӕд Къостайы стихтӕ-иу дын арвыстон, стӕртӕ-иу ын бафарстон, афтӕ йӕ зӕрдӕ-иу ын. О, пӕты фылдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ахӕм ӕмзӕвгӕ Къостайы ӕмзӕвгӕтӕй. Расстаться нетрудно, нетрудно убить в душе молодые порывы. Мӕ абоны бон, абоны боны дӕр ӕй ӕрымысын байдайы, афтӕ уже Шолоз рацыди, фӕлӕ уӕддӕр ӕй нӕ ферох и мӕ ӕхсызгон ын уыди, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Къоста ӕмдзӕвгӕ. Давналӕнтӕ дӕ фӕрӕзтӕ дӕ куы амониккой, уӕд, уӕд цы бирӕ хцайӕ куыд спайда кӕнис? Супермаркет бакӕнис, ресторан ӕви? Ӕз цӕ баххуыс кӕнин ахуырадыл. Ӕрхонин ахуыргӕндты, чи зоны, профессортӕ дӕр. Ну, ерынӕй афтӕ бӕстонӕй нӕ разурджан шы саразин, фӕлӕ общее зӕгъджын афтӕ именно ахуырдзинад ма цӕмӕй бирӕ ӕнтыстытӕ радтай, раттин сывӕллӕттӕн, цӕмӕй сын фылдӕр ахуырдзинад уа. Ӕусы хоххыл ссӕуин тынг. Сахуыры хъуыддаг размӕ цӕуа. Ой, нӕдӕр мӕ супермаркет хъӕуы, нӕдӕр мӕ магазин хъӕуы, кӕд мӕ бон уа, ӕви саразын тынг ӕхсызгон мын уыдаид. Ӕви хъуыды ис, чи зоны, чи зоны, ахӕм фӕрӕзтӕ уа мӕ сомбон ӕви сараздзынӕн, мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдаид, мӕ тынг. Тынг рӕсугъд фӕнд уыдаид, фӕлӕ мӕ ацы хъуыдыимӕ та мӕм сывзӕрд ӕндӕр фарст. Ды цардтӕ Мӕскуыйы, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ махӕн нӕ сывӕллӕттӕй зӕгъӕн ис фӕстӕзаддӕр сты цыдӕр хъуыддаджы. Мӕн афтӕ стырдӕр горӕттимӕ абаргӕйӕ кӕнӕ ӕндӕр бӕстӕты сывӕллӕттӕм абаргӕйӕ. Ӕви уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ хуыздӕр сты мӕ уый тыххӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Москвайы сывӕллон чи сӕры, уымӕн бирӕ фылдӕр гӕнӕнтӕ ис. Фӕлӕ рӕстӕгӕй куыд ӕвдисы ӕмӕ куыд уынӕм нӕ сывӕллӕттӕ розмӕ куыд цӕуынц Уӕрӕсе турнир уа, конкурс уа, мӕ нӕ нӕ худинаг кӕнынц. Мӕ нӕ нӕ молодежь никӕмӕй ӕвзӕрдӕр. Уый именно ӕвдисы рӕстӕг мӕ сӕ хъуыддӕгтӕ. Сӕ бус вӕййы. Бакӕсыс мӕ то, сӕдӕр рамбылдтой, кӕмдӕр свистбула кодтой, кӕмдӕр. Або. Кӕмӕндӕр ис фылдӕр фӕрӕзтӕ. Мӕ уыдон семӕ вӕййынц наравнийы кӕй куыд зӕгъынц. Уый стыр нысан у. Дауыт фыдӕлтӕй нын баззад тынг рӕсугъд дзырд фарн, бӕстӕйы фарн, бинонты фарн, фӕрнджын ут. Цӕмӕй фӕрнджын уӕм, цӕмӕй бинонты царды фарн уа, фарн хӕдзары уа, уый тыххӕй цы хъуамӕ уа? Цы ахастытӕ хъуамӕ уа бинонты уӕнгтӕн, бинонтӕн? Фидар ног сыдӕр нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у именно бинонты хсӕн кӕрӕдзи ӕмбарзинад. Бинон мӕнӕн ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ мӕ куыст ныууагътон, ардӕм ӕрсыдтӕн, иунӕгӕй мӕ фыдимӕ уыдыстӕм, мӕ бинонтӕ Мӕскуыйы баззадысты, мӕ нӕ бинонты поддержка ӕз ницы сарӕзтаин. Мӕ фыд мӕ цуры куы нӕ лӕууид абоны боны ионг, уӕд мӕ арӕх-иу уыди ахӕм хъуыды, ола ныууазон ӕй, ну мӕ бон нал у. Фӕлӕ-иу мӕ фыд мӕ цуры балӕууыди ӕмӕ-иу загъта, ола ма давай ма иумӕ. Мӕ Уойы, уойы. Уым дӕр чи баззади Москвайы, мӕ мад постоянно цыдӕр. Мӕ кӕрӕдзи ххуыс кӕны, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн поддержка стӕм. Мӕ уый тыххӕй ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Кӕрӕдзи ӕмбарзинад куы вӕййы бинонтӕ, уӕд уыцы бинонтӕ вӕййынц тыхджын. Мӕ иумӕ мӕ алы зындзинадимӕ дӕр тох кӕнын чынчондӕр. Хъуамӕ уӕхски-уӕхск балӕууой кӕрӕдзимӕ ӕнгом. Дауыт фӕзӕгъынц, ныййарӕджы лӕггад, зӕгъгӕ, ничи бафиддзӕни. Ныййарӕджы лӕггадӕн бафидӕн нӕй, ӕрмӕстдӕр, дам, мӕйгоймаг бамбары, йӕхӕдӕг, дам, ныййарӕг куы свӕййы, уӕд. Уӕд йӕ хъуыдытӕ дӕр фӕивынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр дӕу цы фӕндид дӕ мад ӕмӕ дӕ фыдӕн, мӕнӕ ма сын хӕлцы хӕрзиуӕг дӕр хъуамӕ саразон. Мӕнӕ афтӕ, афтӕ ма цӕуыл ахъуыды кӕныс? Афтӕ мӕ фӕнды ӕрвитын сӕ искуыдӕм бӕстӕ феной. Афтӕ мӕ, ой, тынг мӕ фӕнды, ӕртымбыл сӕ кӕн, сӕ дыууӕйы дӕр мӕ искуыдӕм. Ин мӕ фыды тынг фӕнды Израилмӕ. Вот ӕви сын зонгӕтӕ мын джи ис, ӕмбӕлттӕ мын джи ис, вообще нӕхъӕн дунейы мӕнӕн бузныг Хуыцауӕн бирӕ ӕмбӕлттӕ мын и, бирӕ зонгӕтӕ мын и. Вот мӕ фыды Израилмӕ тынг фӕнды. Мӕ с удовольствием мӕ мадимӕ ӕрвитин, цӕмӕй вот феной, именно кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм. Лӕппуйӕн фыццагӕй дӕр вӕййы йӕ цӕвиттон йӕ фыд. Мӕ мӕнӕн дӕр афтӕ у. Мӕ сос хистӕр дӕр дӕн. Уыйас фылдӕр мӕхимидӕг ӕхсын мӕ фыды амындтытӕ, йе зӕрдтытӕ. Мӕ сос хистӕр дӕр дӕны, уыйас ӕй хуыздӕр ӕмбарын. Уыйас йӕ хъуыдытӕ мӕм ӕввахсдӕр вӕййынц. Уый ерын. Раздӕр-иу бысау кодтам, спор кодтам, ды раст нӕ дӕ, ды мӕ не мбар. Уый уый уӕрӕх уыди, фӕлӕ рӕстӕг цӕуы, мӕ зонын. Йӕхӕдӕг дӕр-иу мын афтӕ зӕгъын байдыдта, ӕз дам ашы фӕндаг ацыдтӕн, мӕ дам дын ӕз зӕгъын, ашы хид у ӕвзӕр кӕнӕ ам ма ацу. Мӕ ӕз та мӕхи зӕнджы ныгъӕлдтӕн, мӕ зӕн ӕз та хуыздӕр асӕвджӕн, ӕз хуыздӕр фылдӕр зон, фӕлӕ рӕстӕг ӕвдисы, кӕй кӕй иу раст уыди. Мӕ йӕ ныхас ма арӕх ӕрсӕвын байдайын. Ирын та уже хъусыс мӕ Сылӕг рострозынджын, сӕмӕ мо агурын ӕндӕр фӕндӕгтӕ. Раздӕр-иу нӕ хъуыстон, лӕг уже йӕхӕдӕг дӕр фыд у, дӕр мӕнӕ дыууӕ сывӕллон мынимӕ. Ма гыццылтӕ сты, фӕлӕ мӕнмӕ дӕр зофтӕ кӕсын, мӕнмӕ дӕр охӕм фӕндаг, охӕм цыдӕртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсджысты, мӕ мӕн дӕр мӕ лӕппу не мбарджын, чи зоны, мӕ чызгимӕ дӕр цыдӕртӕ, фӕлӕ мӕнӕн мӕ фыд у тынг Ахӕм хӕлиу нӕ фӕкодтам, кӕнӕ-иу тынг терпеливый у. Мӕхи-иу бауагъта. Ну, хорз, а. Мӕ-иу стӕй мӕхӕдӕг ӕрбастӕн ӕмӕ ну, раст уыдтӕ. Мӕнӕн, куыд ӕй загътон, мӕнӕн стыр ӕххуыс у, мӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у мӕ фыды хуызӕн адӕймагӕй исын пример. Горӕты дӕр ӕй бирӕ зонынц, мӕ бирӕ адӕмӕй зонынц, ӕз ӕй уынын, мӕ Ӕмӕ йын аргъмӕ код кӕнынц. Мӕ уый дӕр цыдӕр ответственность вӕййы адӕймагыл. Бӕрндзинад. Бӕрндзинад вӕййы адӕймагыл. Ӕмӕ фыццаг рӕстӕджы ӕз куы рцыдтӕн, ӕз ну, никӕй зыдтон. Чъребой дӕр чидӕр, ӕрмӕст мӕ хӕстӕджытӕй чидӕр, ӕндӕр ма бирӕ чидӕр, фӕлӕ мӕ иуалхуыд дӕр чидӕр, Джон Булоты фырт. Мӕ уже О, ну уӕд хорз. Уымӕн мӕ именно мӕ фыды номӕй иу цыдӕр мӕхи басамыдтон именно уый тыххӕй мӕнӕ Лохты Джамбулат мӕ фыд у. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, Дауыт, бирӕ ӕмбӕлттӕ дын ис канд Мӕскуыйы, Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм цау, мӕнӕ ахӕм ныв нӕм ӕрцыдысты, дам, иу дыууынӕй, ӕртынӕй дӕр уӕд, уӕд дӕ фыццаг цы бафӕндид, цы хӕринаг сын ацаразис ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстоны къуымтӕй фыццаг кӕдӕм акӕнис? Ну, Ирыстоны къуымтӕй уый ӕз та Гуромы Корсоновы къухты бафтауин, уый сразу зӕгъдзӕн, мӕхӕдӕг та. Фӕлӕ ме мбӕлттӕ кӕимӕ, Уырысы кӕимӕ общаться кодтам, куыстам, ахуыр кодтам, сӕ фылдӕр зонынц ирон хабизын, сиу ирон уыдон зонынц, уарзынц. Мӕ мад дӕр-иу сын скодта. Мӕ куырдхъирӕн кӕнынц мӕн адӕм ныццӕуджыстӕм сӕ фыццаг ныхас вӕййы ӕви хъуымӕджы фенӕм хабизынтӕй, хъуымӕ физонджытӕй, афтӕ конечно, цӕмӕй именно нӕхимӕ бавзарой сиу Хуссар Ирыстоны арӕзт хабизынтӕ. Ай тынг ӕхсызгон. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ иннӕ аз иу саздӕр ӕмбалы хъуамӕ ӕрцӕуой сагӕй дӕр афтӕ уже зӕрдӕстӕм мӕ афтӕ фӕнды мӕ. Мӕ ам мӕ хӕдзар у, ам уже сӕрӕн, мӕ бинонтӕ дӕр ой, ам уже ам уже ӕрбынат кодтон, мӕ бинонтӕ дӕр ардӕм тагъд рӕстӕджы уже окончательно рацӕуджысты. Мӕ Мӕ хӕдзармӕ цӕ фӕхонджынӕн. Ис мын тынг ӕввахс ӕмбӕлттӕ, кӕд уынимӕ ахуыр кодтон, уыдон дӕр ахуыры фӕстӕ апырх стӕм, чи кӕм и, чи кӕм и, фӕлӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй сын ӕз дӕр мӕ хӕдзар фенын кӕнон. Мӕ хӕдзар, в смысле, вот кӕм ссарын, мӕ, мӕ ам ӕмбӕлттимӕ цӕ базонгӕ кӕнон, фенын кӕнон, цы кусын, куыд кусын, уымӕн мӕ сӕгӕлон уыдон не сты мӕнӕн. Бирӕ рӕстӕг фестӕм иумӕ ӕмӕ уже афтӕ тынг сыввахс стӕм. Ӕмбӕрстон дӕн дӕ хъуыды ӕмӕ нӕ абоны алӕвӕрды сӕйраг фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндон ныридӕгӕн. Мӕ бӕллицтӕй иу, зӕгъ, мӕ куыстимӕ баст у именно мӕнӕ мӕ основной куыст кӕс у. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ продукци саразын. Уый иннӕ бӕстӕм дӕр ассӕуа. Мӕ уыной, куы сисой сӕ къухмӕ продукци, уӕд уыной арӕзт ӕрцыди Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ уый мӕнӕн у тынг Цӕмӕй дӕ хъуыддаг иннӕтимӕ ӕмрӕнхъ уа иуӕмвӕсы. Войы, мӕн фӕнды алкӕмӕн дӕр фенын кӕнын, что нӕ бон у. Мӕнӕн мӕхимидӕг ис ахӕм, ну, уырыссагау зӕгъгӕ, слоган. Нӕ бон у, мӕ не мӕ бон у, фӕлӕ именно ӕз бирӕ лӕппуты зонын, кӕдон аразынц диссаджы цыдӕртӕ ӕмӕ вот Чъреба. Чидӕр нӕм кӕсы, мӕнӕ, ну, фӕлӕ мах ӕвдисӕм, нӕ бон у дзӕбӕх продукци саразын, дзӕбӕх цыдӕр саразын. Мӕ бӕст, мӕн фӕнды ӕви равдисын бӕстӕн. Мӕнӕ нӕ бон у. Гъемӕ дын ноджыдӕр бантысӕд, Дауыт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студийы уазӕг кӕй уыд, радиоамонӕг, ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Лохты Дауыт. Нӕ программӕ дарддӕр кӕнӕм. Куыд ӕндидзыдта нӕ горӕт, куыд рӕзти, куыд цыд размӕ Хуссар Ирыстон. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй нын лӕмбынӕг радзурдзӕн историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. Январы мӕй 1926 азы уагъд ӕрцыди Хуссар Ирыстоны паддзахады рабадт. Бирӕ фарстатӕ аскъуыддзаг кодтой, уыдон нымӕцы ныхас цыдис ӕмӕ Хуссар Ирыстоны горӕт Цхинвалмӕ арӕзт ӕрцӕуа ӕфсӕнвӕндаг. Уыцы рӕстӕджы ӕрмӕст уыди сосса фӕндаг, цыдысты машинӕтӕ, уӕрдӕттӕ, бӕхджынтӕ, фӕлӕ уыйас фӕзындис уӕргътӕ районы дӕр ӕмӕ нӕмӕнхъӕуг уыди саразын ӕфсӕнвӕндаг. Бирӕ ныхас кодтой, бирӕ хъуыдытӕ сӕ фӕзындис, мӕ ахӕм хъуыды дӕр ссыдис, ӕмӕ Чъиатурайы горӕты уым уыдис шахтытӕ, ӕмӕ уыди зӕронд ӕфсӕйнагвӕндаг, ӕмӕ дам ӕй рахӕссӕм, райхалӕм дам ӕмӕ дам ӕрхӕссӕм Цхинвалмӕ, ӕмӕ дам ӕй саразӕм Гурӕй Цхинвалмӕ ис ӕфсӕнфӕндаг. Фӕлӕ хъуыддаг мидӕг уыди, мӕ ис ӕфсӕйнагвӕндаг уыди нарӕг. Мӕ джимӕнӕ ерын схуызӕн поездтӕ сӕнч, мӕ сте куыд цӕрыс, тугъзӕн нӕ фӕ бирӕ нарӕгдӕр уыдис мӕ, уым стыр уӕзтӕ нӕ дигӕнӕ ласын. Фӕлӕ Гуырдзыстоны хицауад хъуыды кодта, иу дам сын радта, мӕ дам сте кӕдӕуыл сабырой кой Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггад дӕр мӕ, минӕ хицауад дӕр мӕ, хуымӕтӕг адӕм дӕр. Фӕлӕ бынӕттон адӕм не сразы сты, Хуссар Ирыстоны хицауад не сразы, мӕ загътой, фӕлӕ там рӕстӕг, уынаффӕтӕ дам стӕй кӕд ӕмбӕла, кӕд там фӕзына фадат, кӕд там сараздзыстӕм, куыд ӕмбӕла, афтӕ уӕрӕх ӕфсӕнвӕндаг. Ӕвссӕдз ма фӕзынди ног инициативӕ, Советон хицауад радта бар ӕмӕ фӕсарӕнтӕ ӕрцӕуы эмигранттӕ. Бахӕдӕг ӕз зонут, советон власть куы ӕрбиноныг ис, куы бындур куы рывӕрдта, уӕд бирӕ йӕ ныхмӕ чи архайдта, уыдон лидзинаг фесты фӕсарӕнтӕм, Туркмӕ, Европӕмӕ, ӕгӕрыстӕмӕй Америкӕмӕ дӕр. Уыдон нымӕцы гуырдзиаг меньшевиктӕ чи уыдысты, гуырдзиаг паддзахады архайджытӕ, куы басастой меньшевикон паддзахад Гуырдзыстонӕн бирӕ талыгъдысты нымад Туркмӕ, уырдыгӕй та Францмӕ. Иу сардис бадхъомыс ӕмӕ бирӕ фӕллой Гуырдзыстонӕй, уый нымӕцы Хуссар Ирыстоны цы фӕдафтой, цы фӕхастой, мӕ уыдонӕй сардысты. Бадхъомыстӕ бонджын уавӕры сух нисӕмӕ ййӕфт, уыдон нымӕцы мӕн абон Гуырдзыстоны президент чи у Соломе Зурабишвили ӕви фыддӕр, ӕви бинонтӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай сардысты мӕгуыр, гӕвзыкк уавӕры, не хӕцыдысты сардыл, мӕ фӕсмон кодтой, кӕй рахӕссыдысты советон хицауады ныхмӕ, хастой куырдиӕттӕ уырыссаг минӕварадмӕ, советон минӕварадмӕ Парижы сӕмӕ сын бар радтой фӕстӕмӕ рыздӕхын сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, Гуырдзыстон уа ӕви Украина уа. Мӕ советон хицауад уый бар радта. Хъӕуыздӕхӕн мӕ уый тыххӕй нӕ радта бар ӕмӕ тынг бауарзта уыцы эмигрантты, йӕ ныхмӕ чи архайдта, уыдон, антисоветон элементтӕ чи уыдысты, уыдон, фӕлӕ сӕм ӕппӕт дунейӕн равдисом ӕмӕ кӕсутӕн ныхмӕ чи архайдта, уыдон ерын сӕ рӕдыдыл басастысты, мерын фӕстӕмӕ здӕхӕн, чи тыххӕй сын бар радта, сӕм ӕрыздӕхой фӕстӕмӕ советон хицауадмӕ, фӕлӕ сын сывӕрдта иу нӕмӕнхъӕуы хъуыддаг, хъуамӕ куы рцыдаиккой, уӕд растаиккой хатыр бынӕттон адӕмӕй, сӕ знаггӕдтӕ кӕм арӕзтой, уыцы адӕмӕй. Дун фӕнджӕн февралы иу ахӕм меньшевик Иу ахӕм меньшевикон партийы минӕвар ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ, уый уыдис Сосо Гогинашвили, 1980 азы Цхинвалӕн йӕхи гвардияйы штабы хистӕр. Адӕм адӕм ӕртымбыл кодтой театры. Хъӕдын театр уыдис, Ирыншы театр уыдис финӕ, фӕлӕ хъӕдын театр уыди фаллаг фарс Леуахийӕн. Горӕты фаллаг фарсмӕ адӕмы раз хатыртӕ ракуырдта, загъта, кӕй фӕсмон кӕны, кӕй архайдта ирон адӕмы ныхмӕ, кӕй уыдис хайадисӕг ашы знаггӕдты мидӕг. Адӕмӕй ноджы мой хӕдзарӕн стыр хатыртӕ фӕкуырдта, фӕлӕ чи амардысты, уыдон нӕ раздӕхтаис ницы хуызы. Бӕргӕ бирӕтӕ хъавыдысты бафхӕрын, бирӕтӕ фӕнд кодтой йӕ амарынӕн дӕр, фӕлӕ фарсмӕ уыдысты милицӕ, сӕрмагонд органты кусджытӕ, йемӕ ссыдысты Тбилисӕй, мӕ хъуыддаг алчидӕр расти сабырӕй, Гогинашвили аздӕхти фӕстӕмӕ Тифлисмӕ, уым радтой куыстмӕ. 35 азмӕ архайдта стерӕд репресситы бахаудта мӕ фехстой. Фӕлӕ садӕм амардтой, йӕ къух йӕ дӕлбар стӕзӕм азы уыдонӕн раздахӕн нал уыдис, хъыгагӕн. Майсимӕ 1906 азы Цӕгат Ирыстоны Зӕджыхъӕу ссыди суагъд Уанел, ома съезд. Сыран ныхас кодтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бай кӕныны тыххӕй. Хайттӕ райстой Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сӕйраг доклад сарӕзта зынгӕ ирон ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александр. Уый йӕ раныхасы бахахх кодта, ома ацы хъуыддаг тагъддӕр хъӕуы скъуыддзаг кӕнын, ӕмӕ баиу Ирыстоны йӕ дыууӕ хайы. Уанелы хайадисджытӕ, съезды хайадисджытӕ райстой сӕрмагонд уынаффӕ уырыссаг Уӕрӕсейы хицауадмӕ, Гуырдзыстоны хицауадмӕ сӕ маст фарстамӕ ӕркӕсой, мӕ рӕстӕгыл аскъуыддзаг кӕной. Ас хабар куы базыдтой Тифлисы, Гуырдзыстоны, уӕд июны райдианы Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты зынгӕ советон архайджытӕ Серго Орджоникидземӕ, Мамия Орехилашвили. Уыдон фембӕлдысты нырма Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытимӕ, стӕй ацыдысты ирон хъӕутыл азылдысты, адӕмимӕ ӕмбӕлдысты, стыр фембӕлд сын уыди Дменисы, адӕмы хъуыдымӕ байхъуыстой. Кӕд сӕ дзӕбӕхӕй райстой мӕ сын дзӕбӕх сын фӕминос фӕсал кодтой, уӕддӕр райгондӕй нӕ баззадысты сӕ балцӕй, мӕ куы ссыдысты Тифлисмӕ, рауагътой активы ӕмбырд, мӕ загътой, ома Хуссар Ирыстоны фӕзындис ӕвзӕр хъуыдытӕ, ома адӕм иуылдӕр иугъӕдонӕй хъуыды кӕнынц сӕхи сагъд сӕ хуымӕтӕг адӕм, семӕ баиу кӕной Ирыстоны дыууӕ хай. Гуырдзыстоны Гуырдзыстоны ацы хъуыддаг нымадтой, ома Хуссар Ирыстон хъуамӕ сыскъуыной Гуырдзыстонӕй мӕ радтой Уӕрӕсейӕн. Ирондзинад бӕрӕг кодтой ӕрмӕст баиу кӕныны фарстайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ба ӕрвылбон хъуыддӕгты дӕр. Уый хъӕвздӕхӕн ӕмӕ уый сырӕзти афтӕ схонгӕ терминологон къамис, кӕцы йӕхимӕ райста хӕстӕ ӕмӕ ирон ӕвзагы цы терминтӕ нӕ уыди, уырыссаг терминтӕ, уыдонӕн ссара аккаг ӕмбӕлон ныхӕстӕ. Стӕй хъӕуы зӕгъын мӕ официалон хъуыддӕгтӕ, официалон гӕххӕттытӕ фылдӕр арӕзтой уырыссаг ӕвзагыл, уый бынтон растыл нӕ нымадтой куыд хицауад, афтӕ интеллигенци дӕр. Ӕмӕ къамис бакуыста бирӕ ӕмӕ арӕзт ссӕуы сӕвиттонтӕ алкӕцы официалон гӕххӕттӕн дӕр, куыд куырдиадӕн, куыд афтӕ уынаффӕйӕн дӕр, сӕмӕ сӕттӕ уый ма сӕ адӕм пайда кӕной, пайда сӕ кӕной хицауады. Фӕлӕ къамисы уӕнгтӕ куыд бахахх кодтой сӕ хатдзӕгтӕ, уымӕ мах сарӕзтам бирӕ гӕххӕттытӕ, фӕлӕ хъыгагӕн сӕ пайда ничи кӕны. Дарддӕр дӕр пайда кӕнынц уырыссаг официалон документтӕй ӕмӕ ирон фыстӕджытӕй сӕ пайда кӕнын нӕдӕр сӕ фӕндгӕ кӕны, нӕдӕр сӕ зонгӕ кӕнынц. Августы мӕйы зӕхкуысты комиссариат, ома министрад кӕй хонынц абон, уыдон хицауадмӕ ныффыстой фыстӕг, сыран катай кодтой, ома Ленингоры районы фӕзындис быдырон мыстытӕ, кӕд уын куынӕг кӕнынц хуымтӕ мӕ быдыртӕ. Мӕ диссаг уыди, мӕ бахахх кодтой сӕрмагондӕй. Уыцы мыстытӕ Ленингоры районмӕ ӕрбагуылф кодтой сыхаг Гуры районӕй. Фӕлӕ ацы мысты хабӕрттӕ нӕ уыди гӕнӕн абарын иннӕ фыдбылызтимӕ, кӕдон ссыдысты 1926 азы Хуссар Ирыстоны. Арӕх ссисты зынгсивӕрзтытӕ. Сӕвиттонӕн Цхинвалы басыгъдис уирӕгты аргъуан, синагога. Радон хатт та ссыгъдис хъӕдын замӕтты фабрикӕ. Ортъеуы хъӕуы басыгъди скъола. Стӕй ма ноджы ахӕм хабар ссыдис, мӕ 20 адӕймагы сӕ къух систой сӕ сардыл. 15 азы Багаты Уанкъо йӕхи амардта Додоты хъӕуы. Джиоты Настя йӕ лӕгимӕ фӕхӕли Хъорнисы, мӕ иу охыл ссыдис сӕхӕрдонмӕ хиумыр сауыгъта. Мсхлебы хъӕуы зӕронд лӕг Схуырбаты Гиго йӕхи ӕртӕ хатт ныццавта хъамайӕ. Йӕ хъусӕг та уыдис уымӕн йӕ чындз байзӕф кодта, ома нӕ фаг кӕнӕм сӕрдыл мӕ нӕ къӕбӕр, нӕ кӕрзны къӕбӕр хорз кӕнӕм хорз зӕронд лӕгыл. Августы мӕйы Цхинвалы форсмӕ уагъд ӕрцыдысты ӕфсӕддон архайдтытӕ. Хайад чи истой 10 000 салдаты, афтӕ схуынгӕ фыццаг Кавказаг дивизийы архайджытӕ. Ӕхстой зарбазантӕ, ратӕх-батӕх кодтой хӕдтӕхджытӕ, архайдтой бронемашинӕтӕ. Мӕ цалынмӕ ӕфсӕддон архайдтытӕ райдыдтой, уӕдмӕ ныммыхуыр кодтой листовкӕтӕ мӕ сӕ баныхӕстой горӕты уынгтыл, мӕ сидтысты хуымӕтӕг адӕммӕ. Уӕ хорзӕхӕй ма фӕтӕрсут, адон сты ӕфсӕддон архайдтытӕ, джинджихстытӕ, гӕрӕхтӕ, гуыппытӕ мӕ махсӕмӕ фӕтӕрсут. Фӕлӕ ӕфсӕддон архайджыты организатортӕ нал хъуыды кодтой, адӕм уыдӕттӕй нал тӕрсынц. Мӕ сӕ сӕйраг проблемӕ уыдис, сӕ адӕмы ма баззой, кӕм архайынц, ӕфсӕддонтӕ уырдӕмит фӕсивӕд лыгъдысты, гыццыл лӕппутӕ лыгъдысты мӕ лӕгъстӕ кодтой, ма фехсӕм мигӕнӕнтӕ, фехсӕм пулеметӕй. Мӕ сӕ расур-басур фылдӕр фыдӕбон бахъуыдысты. Архайдта организацийӕ уӕлдайдӕр. Ирозмӕ ма куыд разырдтам, афтӕ ис рӕстӕджы сӕрмагонд транспорт фылдӕр уыдис хицӕн адӕммӕ. Хицауадмӕ нымад нӕ уыдис уыцы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕм нӕ уыдис уыцы фадӕттӕ, ӕмӕ балхӕной сӕрмагонд машинӕтӕ. 1906 азы уыцы фадӕттӕ фӕзындис, мӕ Совнархоз кӕй хонынц, уымӕ хицауад. Уыдон балхӕдтой горӕтӕн сӕрмагонд машинӕтӕ, уыдысты пъакъӕрттӕ, афтӕ схуынгӕ пъакъӕрттӕ, алкӕцыдӕр ссыдис аст пассажиры. Ма арӕзтой базинӕдтӕ Гурымӕ, Цхинвалы астӕу, бон ссыди дыууӕ хатты, мӕ дӕ бон дӕр балхӕнын билет, машинӕн фӕстӕмӕ, уырдӕм фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын. Фӕлӕ машинӕйы фӕзындтимӕ фӕзынди ног проблемӕ горӕты. Уынгтӕ уыдысты уынгӕг, адӕм бирӕ, ӕмӕ-иу бирӕ хатт ахизӕн нӕ уыдис. Ӕвссадз ма ссыдис диссаджы ӕвирхъау хабар, машинӕ бын фӕцис, Кӕсойты Лади Рустовы сӕрӕг, уыди фыццаг адӕймаг, кӕцы бахаудта машинӕйы бын Хуссар Ирыстоны. Бынӕттон газет, газет Хурзӕрин фыста уый тыххӕй, асӕнӕй горӕты уынгты, кӕд дыл бӕх нӕ басгӕр, уӕд дыл басгӕрдзысты машинӕ, мӕ йын исты хъӕуы ӕрымысын. Афтӕ мӕ горӕты уыдис 10 машинӕ иу лиумӕ. Уыдонӕй дыууӕ уыди хицауады, астӕу уыдысты сӕрмагонд машинӕтӕ чи уыдысты, афтӕ сӕрмагонд адӕммӕ кӕмӕн уыдысты, ахӕмтӕ. Ӕвдӕм ноябры 1906 азы Цхинвалы ауагътой фембӕлд футболӕй, хайад чи истой цхинвайлаг лӕппутӕ ӕмӕ Гурӕй ссӕугӕ ӕмбырдгонд командӕ футболӕй. Куыд зӕгъын Ирыстоны лӕппутӕ сӕ ӕппӕты тыхтӕ радтой, сӕмӕ рамбулой уазджыты ӕмӕ сӕ къухы дӕр бантыстис, рамбылдтой дыууӕ иуы хыгъдӕй. Ӕссӕдз ма декабры мӕй райдыдта ӕппӕт сӕдисон ӕсфыст, ома перепись. Фӕлӕ уый ссӕдз нӕ фӕцис, уый тыххӕй мӕ ысфысджытӕ, ома переписчиктӕ чи сты, хуымозылдӕй Колкӕсы хъӕу дӕр, мӕ стыр мит руарыди, сӕвиттон гнухымӕ, гудисмӕ сӕ бон бассӕн нӕ уыдис, мӕ хатдзӕгтӕ ӕрмӕстдӕр сӕ бон уыди ӕртымбыл кӕнын январы кӕроны. Афтӕмӕй фӕцис 1926 аз. Зонӕм ӕй, ныртӕккӕ нӕ чысыл хуртӕ экранты раз кӕй бадынц ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мультфильммӕ мадӕлон ӕвзагыл. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Тигр, тигр. Гӕрӕмӕй дӕр мӕ хуызӕн гӕрӕм у. Йӕ къӕдзил дӕр мӕ къӕдзилы хуызӕн у. Ӕркӕсӕм ноджыдӕр. Йӕ рихитӕ дӕр мӕ хуызӕн сты. Эх, ӕз ныртӕккӕ бавдӕлдзынӕн ӕмӕ тигр фестдзынӕн. Се ппӕт дӕр фендзысты уӕд. Ды, ды чи дӕ? Дӕхӕдӕг ӕй нӕ уыныс? Тигр дӕн уый. Ӕрбахъус-ма мын мӕ хъӕлӕсмӕ. Мяу! Цӕй цы фӕтарстӕ? Уый бӕрц ницы. Ды, ды кӕдӕм цӕуыс? Ӕз цӕуын цуаны. Ӕххормагӕй ӕнӕхъӕн бӕх дӕр бахӕрдзынӕн. Ӕцӕгдӕр ӕнӕхъӕн бӕх? Бӕх. Мӕнӕ кӕм ис, мӕнӕ! Ныртӕккӕ йын ӕз схос кӕндзынӕн. Нырма куыд ферох и, тигр кӕй дӕн, уый. Тызмӕг хъӕлӕсӕй йыл дзӕбӕх куы схъӕр кодтаин, уӕд мӕ уайтагъддӕр фӕтарстаин. Мӕнӕ кӕй фӕтӕрсын кӕндзынӕн! Уӕй! Ауадз мӕ! Ныртӕккӕ дын зӕгъын, тигр дӕн уый нӕ федтай, ӕви? Уый, ӕвӕццӕгӕн, тигр уынгӕ никуы фӕкодта ӕмӕ хыл кӕнынмӕ фӕци. Ой, ай та мын кӕд Цӕуылнӕ исчи тӕрсы? О, уӕдӕ уӕддӕр тигр дӕн, нӕ? Мама, байхъус мама, мама, ӕз тигр дӕн. Ныртӕккӕ афтӕ фӕтӕрсын кодтон, мӕнӕ цы хуыйны, даргъ къӕдзилын куы и. Ӕдылы къоппа, уый, ӕвӕццӕгӕн, мыст уыди. Мыстытӕ та махӕй тынг тӕрсынц. Тик, ӕцӕгдӕр, мӕнӕй дӕр цы хорз у! Тигр, тигр! Байхъус-ма, ӕз дын хӕринаг ссардтон, уӕртӕ уым дынджыр бӕх, афтӕ цӕттӕ дзурыс. Ӕз тигр нал дӕн. Тигр уӕвынмӕ мур цымыдисагдӕр нӕ кӕсы. Ха, ӕмӕ уӕдӕ бӕхтӕ куыд уа? Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацуазӕй уӕ фидӕн. Фыдрын ӕмӕ фыдбылызӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.